Aqduimaf uqduq tanqlov Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf yawmuiq jeq taef-aer mr taq-awr, yawmuiq jeq taef-aer baetaq-awr, aqdui-anr khawf yawmuiq jeq taef-aer janrnaeq laf taq baqdanae, aqdui khawf yawmuiq jeq bimr-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Aqmeq. Gaq-eu iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mof nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav laf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, Miqyaer aqkaq biflaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Miqyaer tsawrmyanr maqbyav-ir baoq hawr-eu shaq khanqsaer huiq luf-ur. Haleluya, haleluya, haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan ngar gaq jawrluf nga ngeur nar, gar gawqjawq-anr bae muiqdui dui-eu jawrduq tiqcanr lar taq le. Ngar tiqjawr maqdav lar haw-euq jawrduq bae, gawqjawq-eu canr aqgeu gar jav-eu nga laer ngeur nar, maerhar kaq nyiq pu yawkaq jav-eu gawqjawq tiqjawq pyeuf mae arlawq. Heulof-aer nar iqnyir deuq siqnya dur. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 10-anr aqduimaf guihaw ngae, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr yawmuiq jeq bimr-eu laer baetaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq bimr-eu laer baetaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Yawmuiq jeq aqdui arnavni mrnya le laer aqduimaf yawqha daefzir-anr par sharnoeq kar-eu. Tsawrhaqzaq nar yawqha-euq ghaq nae, yawqha-euq nuinoeq nuidur nae, yawqha-euq yasiq tsawrganr nae yawmuiq jeq maqmr nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof jeq yawqngae-aer biflaf-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq gar, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-euq gar, noeqkeuv noeqmawr nae guihaw ngaejawr-aq, yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Aqmeq. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-anr nae 9 laer gui ghae ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawjanr baqdanae aqdui-anr kakhof naeqlaf mae laer boftaq-euq mae. Aqdui ha mr sar baqdanae maqngeur laer Miqyaer nae ghawqshaq gaq naeqlaf-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Teumirnae yawqha yawqha aqduimaf mr-awr laejae-awr za-euq maqngeur-eu mirnae, yawqha yawqha laejae-awr za-euq kakhof jeq maqngeur-eu baqdanae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya, tsawrhaq tiq ghaq-iq janr ghae khar maqza laer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq. Teumirnae yawzaq 10-anr larkeuv ngae, aqdui yawmuiq jeq bimr-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae-euq mae laer boftaq-euq mae. Haleluya. Garkawv heu-anr gui ngae ngaq-anr gawqjawq gawqjawq larkeuv ngae aqjox noeqdov lar nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nar tsawrhaqzaq gharduq bae muiqdui dui-awr nae, tsawrhaqzaq-anr jir yawmuiq jeq taef-aer mrnaeq-awr nae, tsawrhaqzaq-anr yawmuiq jeq taef-aer baenaeq taq-euq khawf, naef saqdaq nae bi lavcawv baqdanae tsawrhaqzaq heu naef saqdaq-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae, maqmuiq-eu jeq taef-aer mr pyeuf jir lawr nga laer mawrlar nya arlawq. Teumirnae dzerzaq arnav-anr ya lafkhoer aqdui nae yawmuiq arnav mrnaeq-euq khawf, aqdui-anr yawdoer taef-aer janrnaeq laf-eu tsawrhaq, nawmaf ghae tanqpuq haw dur, ngar ghae tanqpuq yaf ma, ghawqmya tanqpuq le arlawq. Ghawqmya tanqpuq lafkhoer tiq ghaq-aer kawv iqnan ja mawf nya arlawq. Tsawrhaq khoer-anr aer doer ngaeq doer jir mq-eu, maqja nar jir aqyuif nyir deuq-awr ngar ghae tanqpuq maf heulof-aer nar heulof nga laer maqsiq lar nga arlawq. Arhu 200 taf, heugar 215 ngae khof arlawq. 215 ngae khof ngar tsawrhaq khoerghaq ghaq laer nawr maqpar aer ma. 215 ngae khof Kalizaq mae. Miqyaer-anr jan-eu ma laer aertaq-euq tsawrhaq mae. Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq-euq ma laer aer-eu tsawrhaq mae. Tiqpov tiqnav guiqlanq dawqmaeq maeq-anr can-eu tsawrhaq mae arlawq. 215 ngae khof keuvlar ngae, aqyawf pyaq nymr tsov mawflar-euq mirnae, nymr tsov pyur maqanr nga laer, pyur tiq muir par naeq-a laer aer-eu mirnae, pyur ghae tiq muir par naeq uqtaf, nymr khawf yawf ngaef-aer par tsov naeq uqtaf, nymr tsov arpoeq khawf aqlaf arpoeq khawf maqyur aqjeq janr-awq laer arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer mrnaeq sharnaeq uqtaf, 215 ngae tsov ghaq ngae, 216 kawvlar ngaejawr-aq, ngaq-anr jadoer jadoer-aer, ngaq-anr jabu jabu-aer, ngaq-anr japyav japyav-aer, ngamaf naeq-aer guiqlanq sharluf deuq-anr khawf japyav japyav-aer can mae arlawq. Garkawv heu-anr sharnoeq ngae, Sanqpaq Miqyaer nar, aqdui-anr yawmuiq jeq bimr laer baetaq-euq ghaq, ngar aqyawfmaf gharduq yawmuiq jeq har ghaenya-aer tiv-anr mr dzeur ma laer, aqyawfmaf nae javluf-ur laer, guiqlanq siqnya hawr maqsiqnya aqyawfmaf nae javluf-ur laer, Miqyaer hawr aqyawfmaf nae javluf-ur laer, ngar nar Miqyaer nae khaernaeq laf-euq lof-aer, Miqyaer bimr laf-eu lof-aer yawmuiq jeq mrnaeq dzeur ma laer, yawqha yawqha noeqmawr lar noeqmawr lar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq jawr-eu ma. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf heulof-aer aqdui-anr yawdoer janrnaeq laf-eu, aqdui-anr heulof-aer jabu jadoer naeqlaf-eu, aqdui-anr heulof-aer lavpyav lavshav naeqlaf-eu lavsaq lavyanq gharduq laejae luf-eu tsawrhaq deuq-anr aqduimaf aqjeq mr khofnaeq nmr, tiqjeq taqmr khofnaeq, guiqlanq sharnaeq kar-eu. Aqmeq. Aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq yawshaef mawrnya ni, aqyawfmaf-anr aqcawq-anr khawf heulof-aer maqya lavdoer ni, aqcawq-anr khawf heulof-aer maqya lavcoeq ni, aqcawq-anr khawf heulof-aer lavcoeq lavdav jeq maqya mrni, aqduimaf guiqlanq sharnaeq kar-euq. Aqyawf-euq daefzir saflar paw tiqnan sar tiqnan myavnuiv mawrlar-awr nae, dzeur yaf arnan ya lafkhoer ngar aqcawq-anr khoer janrnaeq-euq maqmuiq lawr nya laer mawrlar luf laer aqduimaf guiqlanq sharnaeq kar-euq. Aqduimaf maqya janrkhof-a. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer taqjanr khof laer aertaq. Nawmaf-anr aqcawq muirlar ngae, nawmaf-anr aqcawq yaerdoer janrlar ngae, nawmaf-anr aqcawq yaeqbawq-aer janrlar ngae, taqjanr khof naeq-aer-a. Janrkhof naeq-eu-aq, Aqda Miqyaer tiq ghaq jawr taef-a laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf maqya janrkhof naeq-a, aqduimaf guiqlanq ya sharnaeq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12-anr hawngae, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq taq. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma laer, nawq-anr yaqkhaer yaf-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaf ma laer, Sanqpaq Miqyaer nar aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr yaeqbawq janr-eu tsawrhaq-anr khawf, yaeqbawq janrkhof-eu aqyawf lafkhoer jav nga lawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mr kar-euq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, yawmuiq jeq mr ngae, aqcawq bimawr-eu laer taef-aer noeq-awr taqmr laer aer-a. Aqjeq mirnae nga, aqcawq bimawr-eu laer taef-aer noeq nae mr nar, mq khoertav jawr Aqda Miqyaer jawrgar guiqlanq maqza nya laer. Nawr pyur damq ngae, nawr tserbymr tiqbymr damq ngae, aqcawq bimawr-eu laer taef-aer noeq-awr yawmuiq mr nar, nawr-aq aqyawf-euq gawr nae guiqlanq ya khof jir mirnae, aqcawq bimawr mawf-eu nuima yawmuiq baqdanae ya khof mirnae, mq khoertav jawrgar, mq khoertav jawr Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif nya aertaq. Aerkhawf aqcawq maqbi mawrni, armar laf nae mr-euq arcar laf-anr maqbi siqni, aqcawq bi mawr-eu laer maqnoeq ni, Miqyaer mawr nar ghaq ma laer noeq nae yawmuiq jeq mr-euq khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif mae laer aertaq-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif mae laer khoerlof-aer maeqtaq-euq mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq. Aqduimaf taqjanr khof naeq laer aer-a Sanqpaq Yeqsur arlawr. Ngar jaeq ghaenya-eu nar, armar pyawq-awr taev lar nar arcar paw ciqdaq, arcar paw-awr taev lar nar armar pyawq ciqdaq laer Sanqpaq Yeqsur nar heulof-aer aertaq siq arlawr. Aqdui mrbyan nya-eu jawrle lor. Maqjawr-eu lawr hawr khawf ghaenya-aer taef-anr nae Miqyaer-euq zaqdeuq kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq yawmuiq jeq mr kar-euq. Aqmeq. Aqdui Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaqzaq deuq-aq, aqcawq-anr yawmuiq mrnaeq mawf mya. Aqcawq nuima sar nar ghaq luf-ur laer aqcawq mrtsaq mawf mya arlawr. Maqmr tsaq nya-eu tiqcanr nav javlar. Or, dawqtawv aqdui yawdoer lavpyeuf jir mae arlawr. Tsawrhaq-eu deuq arlawr. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr nae tserpav birpav lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Dzeur yaf-euq khof-ir lafkhoer maqaer, dzeur yaf arkhof arlav deuq lafkhoer maqaer, aqdui nae mrlaeq-euq jav nar, aqdui nae noeqlaeq-euq jav nar, aqdui nae aqcawq-anr yaeqbawq janr-euq jav nar, aqdui nae aqcawq-anr lavpyav mawf-eu, lavshav mawf-eu, lavshaq mawf-eu, lavzanq mawf-eu, nuinoeq heu-anr-euq jav nar iqbax noeqpov kar-eu. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aertaq, yawqha-euq iqbax yawqha jadov nar, Sanqpaq Miqyaer nar iqbax pyaeqnaeq nya-eu sarjax yif-eu sanrpyeuf-eu baqdanae nawr iqbax buq-ir mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aerkhawf iqnan tsawrhaq myav ghaq yawqha iqbax yawqha jadov mae lor. Maqjadov-a arlawr. Garkawv heu yawqpov yawq aqduimaf par ja sawr ma. Yawqha-euq iqbax yawqha maqjadov khoerkeuvni iqbax maqbuq-eu garkawv yawqpov yawq par ja sawr taef aqduimaf aryamq jav nar arlawr. Aerkhawf iqnan nar-aq, aryamq kharya lafkhoer haiq-gar saqlaq tiq ghaq kanr dawqdae gha lar jawq-aer, gawqjawq-anr gar tiqpov maqlar dav haw nya-aer noeq nae, lar dav-awr nae, video heu ngaeq-anr lar-eu jeq pyeuf ma. Tormar-aer Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr yawmuiq jeq mr laer tserdov naeqlaf mirnae, yawmuiq jeq khar ghaenya-eu artiv nae aqduimaf mr kar-eu laer, gaq-euq nyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae tiq ghaq lof cawq ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf